Allahu Akbar, marah-marah mulu belum hilang-hilang juga lo. Lo pakai baju apaan? Tahu ah, pakai baju apaan? Gue belum tahu. Nah, gue udah bilangin temen gue kalau lu mau datang ke tempat casting. Itu mah derita lu, salah lu sendiri. Ngapain pakai bilang? Nah, kali aja lu diterima yuk. Ya, mau ya. Nah, sekarang lu belajar casting. Kan biasanya kalau casting itu lu memperkenalkan diri. Au. Ya ilah yuk, tibang sinetron doang. Ya lu emang bisa ngulang lagi tuh sinetron, gua tanya. Ya tapi jangan begitu, mulut kayak kiong diubek ngonyong aja. Lah monyongan juga lu. Maaf keceplosan. Daripada ngomongin sinetron, gimana lo kalau ikut casting sinetron? Gak, ngomong gak pede. Lah, kenapa? Di situ ada teman gua lo yang kerja di PH. Siapa tahu lu diterima. Gak. Ayo, siapa tahu kalau jadi bintang sinetron, ntar bikin sinetron judulnya Ayu Anak Depok City. Ya Allah, pas banget itu ya? Iya. Coba gue tanya Ayu Lover sama Iting Lisius ya. Boleh tuh. Hai Ayu Lovers, Iting Lisius. Nih, Ayu pengen nanya nih. Si Oh iya, dia lagi live nih. Lagi pengen ngajakin Ayu buat casting sinetron. Kira-kira menurut Iting Lisius gimana? Ayu cocok nggak gitu? Apa nggak usah aja? Boleh Kak Ayu, Kak Ayu pasti bisa, semangat ya Kak. Tuh, temen-temen lu aja yang di situ pada nganjurin. Yaudah deh ya, Iting Lisius, Ayu Lovers, makasih banyak ya atas sarannya. Ntar Ayu lanjut lagi, oke? Bagaimana? Udah, gue pikirin dulu. Oke. Lah bentaran amat mikirinnya. Ntar dulu gue pikir-pikir dulu. Lo bisa nggak balik lagi tahun depan? Pak De, tolong diiketin dong. Wangi mana lo? Macam toko parfum isi ulang. Kalau ngomong gak dipikir dulu, masa parfum isi ulang sih? Lagi pagi-pagi wangi, mau kemana kondangan? Orang wangi belum tentu kondangan dong. Emang saya nggak wajar di sini wangi? Ambo tahu, pasti ini ada hubungannya sama Sarah, yo kan? Alah, sok tahu. Siapa ngasih tahu sih? Tuh kan, apa Ambo bilang? Ambo kasih tahu sama kamu ya. Kenapa? Walaupun kamu berusaha keras, kamu tuh nggak bakalan dapat si Sarah. Kecuali kamu tahajud selama setahun, pasti dapat. Pak De jangan sembarangan kalau bicara ya. Kemarin lihat nggak? Sarah minjem uang ke saya cuman buat ongkos. Cuma ke saya, kan ada yang lain. Berarti saya orang yang spesial. Let's know. Dia pinjam uang sama kamu itu karena wajah kamu tuh melas. Kalau udah nggak percaya, boleh kita taruhan. Ayo. Kalau saya bisa menaklukkan hatinya Sarah, udah mencuci piring yang perabotan selama 1 minggu. Berani? Deal, deal. Ayo, saya seminggu. Ambo 10 hari, kamu seminggu. Oke. Yuk. Apa? Allahu Akbar, marah-marah mulu belum hilang-hilang juga lo. Lo pakai baju apaan? Tahu ah, pakai baju apaan? Gue belum tahu. Nah, gue udah bilangin temen gue kalau lu mau datang ke tempat casting. Itu mah derita lu, salah lu sendiri. Ngapain pakai bilang? Nah, kali aja lu diterima yuk. Ya, mau ya. Nah, sekarang lu belajar casting. Kan biasanya kalau casting itu lu memperkenalkan diri dulu, berhadapan sama kamera, berpose. Oh, emang gitu ya? Lah iya biasanya. Nama saya Ayu. Woi, woi. Salah ke kamera. Lu mau ngeliat pala lu. Oh. Ya udah, terus habis itu? Nah, coba gue tes. Nangis, nangis, nangis. Lu nangis apa nyedot apa aja begitu? Nangis yang bener. Ya itu nangis lah. Itu nangis gua. Mendingan lu ajarin gue sekarang. Lu mendingan lu dulu gue liatin. Lu acting nangis. Coba, Wah. iya. Tapi sambil mata lu merem gitu nangis, dihayatin coba. Gue pengen tahu. Gitu ya? Iya. Ya, siap. Ntar gue liatin coba. Bagus nggak yuk? Yuk. Ayo. Saun kemungkinan. Walaupun puasa-puasa juga gue mencerah terus. Empok, ini ada orang mau dibungkus. Hah? Koran dibungkus? Maksud aku ada orang mau pesan dibungkus dibawa pulang pesanannya. Oh gitu. Iya, pesan soto itu katanya. Pesanan meja nomor berapa? Ya itu yang di situ itu loh. Itu yang di sana yang ada dua orang itu. Ya iya, tapi nomor berapa, Sarah? Aduh, kalau nomornya mana aku tahu lah. Bujuk Buneng, lu tuh kalau yang namanya orang mesen-mesen ditulis nomornya. Nah kalau lu tahu, nah kalau gua kagak tahu bagaimana sih lu? Ih, yang penting kan aku tahu orang yang ada di sana. Nanti aku yang ngasih, aku tinggal ke sana. Lu tahu kalau gua kagak tahu, terus ntar gua kalau salah ngasih bonus gimana? Oh, gitu ya? Lah iyalah. Ya berarti itu salahnya Empok lah. Bujuk Buneng, kok gua? Lu kagak nulis malah gue yang salahin. Gua kagak mau tahu. Pokoknya kalau orang mesen itu ditulis nomornya. Bukan cara kayak gitu. Katanya lu dari Prancis, perapatan Ciamis lu. Ya udah ya. Sini. Kalau cuma nulis nomor doang aku bisa tulis. Ngacno, ngapain kamu berdiri di situ macam SPG mobil saja ndak laku? Hah? Nunggu Sarah dong. Samperin. Takut. Oh, takut gimana punya pacar kalau takut? Ada Sarah. Bang Bokir, Bang Bokir. Mas Ngatno, ini ada orderan ya. 2 soto Betawi. Bang Buyung, ini juga ada orderan 2 mujair sambalado. Mujairnya digoreng apa dibakar? Iya, aku nggak tahu lah. Kalau sotonya jeroan atau cuma daging? Sehat kok, Bang. Makan apa kok sahur? Aku nggak tahu, kan bukan aku yang makan. Onde maoi, kok nggak tahu sih? Ya ditanya dong. Ya, kan yang mau makan itu tamunya. Ngapain aku terlalu banyak tanya? Nanti aku dipikir terlalu banyak mau tahu. Iya tanya, kalau nggak ditanya mana tahu kamu pesan apa itu tamu. Pak De, jangan galak-galak sama Sarah. Sarah di sini orang baru. Jangan digalakin, belum mengerti apa-apa tentang pelayanan. Kita harus membimbing dong. Ditanya Sarah, betul kan Sarah? Ditanya, yo. Oke lah. Aduh, Mas Ngatno, kau baik kali. Macam pacar aku yang sekarang ini loh. Aku jadi ingat sama pacar aku. Aku mau telepon dulu. Aduh. Abang Ucok. Abang Ucok, aku kangen lah sama kau. Ade, Sarah itu kan anak baru. Nggak usah merengek-rengek. Cuci piring selama 1 minggu. Dikit lagi kita nyampe. Tuh, ini tempat casting temen gua. Rame banget kan? Kenapa sih pelangak-pelongo aja? Uyan. Kenapa? Banyak banget yang casting lu pada jago-jago. Yuk, ini mah kita nyari rezeki. Lu jangan takut sama orang banyaknya, ya. Tenang ya, gue mau nyariin temen gue dulu. Lu diem-diem di sini. Lu pokoknya beres dah, ya. Semangat, ya. 1, 2. Live aja kali ya. Hai, I think miss you, I lovers. Yayu lagi ada di tempat casting nih yang tadi disuruh sama si Ian. Deg-degan dah, kayaknya pada jago-jago semua. Iya Kak Ayu, semangat. Oh, Vira ya? Iya Kak. Kita sama-sama ikut casting juga di sini. Oh. Boleh selfie bareng nggak Kak? Boleh. Sama aku juga ya Kak Ayu, aku juga ngefans banget loh sama kakak. Be. Apa, Be? Ini anak-anak pada kemana? Gimana di dalam? Lagi suruh pada kemana? Suruh sini. Gue mau kenalin nama bapaknya yang kerja di sini yang baru. Iya. Oke, Be. Siapa? Hei, sini. Ya, Ada apa, Babe? Ada apa sih tumben banget? Ini gue mau ngomong sama lu. Gue udah beliin pakaian. Bagus. Ya. Bukan buat lo, buat pegawai baru. Siapa? Kap, coba lu jangan godain. Mana? Neng, sini Neng. Nih. Mami kayaknya. Salaman, Be. Belum dapet izin sama gua. Ini pegawai baru. Nih, gua udah beli pakaian langsung. Hebat langsung. Iya. Kayak seragam ya, Be. Saya belum ganti-ganti. Cuman jangan macam-macam. Kalau dia nggak bisa kerja, lu ajarin. Iyo. Beres kalau gitu mah, Be. Siap. Nih nggak, kalau dia nggak tahu, lu kasih tahu. Ya pastilah. Pasti siap. Ya kudu itu mah. Namanya kan anak baru. Iya. Udah, Namanya sekarang siapa? yang bagian masak, masak. Namanya siapa? Kenalan dulu, kenalan nama. Kenalan Be namanya. Nama gua. Namanya ini. Be namanya. Nah, lu tanya aja langsung. Oh, namanya siapa? Namu. Iya. Dita. Dapet juga ya. Sarah. Dita. Ngatno Sigel. Dita. Jack. Jack Buyung. Oh, Jack Salon. Kang Ojek. Separo. Dita. Iya, tadi sudah kita. Saya mah Udah, dengar. ini namanya udah dikenal semua, kerja yang baik. Iya, siap. Ini enggak ajarin ya. Ya, ya. Gua mau ngeliat anu mobil gua udah kotor. Oh, iyalah. Ya, baik, kita balik lagi ya. Selamat bekerja ya Dito ya. Ya. Dita, bukan Dito. Datang dan selamat working. Oke lah. Sebelum di sini kerja di mana, Dita? Rumah makan Padang, Mas. Oh, rumah makan Padang. Kok keluar dari sana pindah ke sini kenapa emangnya? Beneran deh, Mas. Saya mau cari suasana baru aja. Saya nggak dipecat kok dari tempat kemarin. Nggak, saya nggak nuduh itu. Bisa Saya nggak- di sini. sumpah, saya. Orang baru lu godain ledekin belum ngerti apa-apa lu. Wah, bener-bener lu. Udah nggak apa-apa. nggak apa-apa. Enggak ya, saya enggak itu. Yang tenang. Bapak juga di depan, tenang Iya. aja kerja ya. Tenang aja ya. Jangan bikin aku sedih lagi. Enggak. Aduh, sampai ngap-ngapan denger dia nangis.